สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบได้ไข่เป็ดลูกโตมานะคะก็เลยอยากจะลองทำไข่เค็มเป็นครั้งแรกนะคะที่สำคัญก็คือลานาอาสาสมัครเป็นผู้ช่วยตัวน้อยของโบด้วยนะคะใครที่กำลังอยากทานไข่เค็มนะคะมาลองทำพร้อมๆกับโบกันเลยค่ะOkay, more. And next step, we're gonna put salted water in it. Salted water. So what you wanna do? Let me do salted. I'll let you do it. Let me clean the table. Salted water. Yeah. Say salted water. Don't Mom. film yet. Salted water. Yeah, you wanna show them? And then you're gonna put the lid on I'm top smelling it. and leave it for 14 days. All right, I'm gonna try the salted duck egg with grapao that we made ourselves. Lana, wanna see Daddy try the duck egg with Yeah. grapao? Yeah. Is that salty? I haven't tried yet. Let me try the egg by itself. Oh, yeah, okay, you can start to taste the salt. Okay. Now ask me what I'm eating. What are you eating, Lana? I'm eating. Okay. I'm eating shrimp, Wonton? noodles. You don't need to add salt. I'm eating wonton. Awesome. การทำไข่เค็มครั้งแรกของโบก็ผ่านไปได้อย่างวุดวิดนะคะ ผลออกมาก็เห็นอย่างที่อยู่ตรงหน้าของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย